Mi mamá llegó un día a mi casa, cargando una maleta, y me soltó que se iba a mudar conmigo porque, según ella, yo tenía la obligación de cuidarla. Cuando le impidí pasar, empezó a gritar: «Debí haberte dejado en el hospital cuando naciste». Solo la miré, sin decir nada. De eso ya pasaron 10 meses. Crecí con una madre que nunca me quiso de verdad, o al menos así lo sentí siempre. Le fascinaba contarle a la gente. Tuve que madurar rápido porque la tuve a ella, como si yo hubiera sido una carga que jamás pidió. Desde que me acuerdo, me hizo sentir que estaba sola en el mundo. Cuando tenía como 8 años, quise inscribirme a un taller de arte después de la escuela. Me contestó: «¿Crees que el dinero sale de los árboles? Además, ni talento tienes. No te vayas a hacer el ridículo». Pero 2 semanas después, le compró a mi prima consentida un teclado carísimo para sus clases de música, porque ella sí tiene potencial. Cuando tenía 10 años y le pedí ayuda para un proyecto de la escuela, me soltó: «No soy tu maestra. Arréglatela sola». Pero si mi hermano menor necesitaba algo, se sentaba con él todo el tiempo que hiciera falta. Una vez, cuando tenía fiebre a los 12, aún así me obligó a cocinar la cena para todos. Y cuando se me quemó el arroz, me gritó delante de todos: «¿Ves? Ni lo más simple sabes hacer bien». A los 15, quise buscar un trabajo de medio tiempo para ahorrar para la universidad y me dijo: «¿Para qué? Las niñas como tú acaban casadas y trabajando en una tienda». Pero al año siguiente, mi hermano consiguió trabajo y ella andaba presumiendo con todo el mundo lo independiente que era. Cuando cumplí 18 y me aceptaron en una buena universidad, ni siquiera quiso ayudarme con la solicitud de beca. Me dijo: «Si no puedes hacerlo sola, no mereces ir». Al final, perdí la fecha límite y tuve que tomarme un año para trabajar. Durante ese año, yo pagué mi ropa, mis libros, casi toda mi comida, y aún así a veces venía a pedirme dinero. Es un préstamo chiquito, luego te lo regreso. Y jamás lo hizo. A los 20 me fui a vivir sola, y desde entonces me he mantenido por mi cuenta, trabajando en 2 lugares para pagarme la universidad. A veces le llamaba, pero siempre acabábamos peleando o criticándome por cualquier cosa. «Tu cabello está todo descuidado. Estás bien flaca. ¿Ahora te crees mucho porque fuiste a la universidad?». Jamás fue a visitarme, ni cuando la invité a mi graduación. Me dijo: «No tengo tiempo ni dinero para andar en eso». Hace unos meses me llamó de la nada, diciendo que ya estaba grande y que tenía problemas de salud, y soltó: «Decidí que tú me vas a cuidar. Eres soltera y no tienes hijos, así que tienes tiempo». Le pregunté por qué pensaba que yo debía hacerlo y respondió: «Porque eres mi hija. Para eso son las hijas». Le recordé que jamás me apoyó ni actuó como si le importara tenerme cerca, y me contestó: «No saques el pasado. Hice lo que pude. Estás exagerando». Cuando me negué a cuidarla, se puso grosera: «Eres una malagradecida. Yo te di la vida y ni así puedes ayudarme cuando te necesito». ¿Qué clase de hija deja a su madre? Le dije que había otras opciones, como asistencia social, mi hermano o sus hermanas, pero se burló: «Tu hermano tiene su familia, no puede, y mis hermanas están ocupadas. Tú sí me lo debes». En las semanas siguientes, me llamaba una y otra vez, cada vez probando con lágrimas: «Seguro acabaré muriendo sola, pero al menos no te doy molestias». O con coraje: «¿Ahora ya te crees mejor que yo solo porque estudiaste? Acuérdate que sin mí ni existirías». Incluso fue con la familia a hablar mal de mí. Mi tía me mandó un mensaje: «Tu mamá dice que te negaste a ayudarla estando enferma. Qué fría eres». Le contesté todo lo que había pasado, pero solo me dijo: «Bueno, eso ya pasó. Sigues siendo tu mamá». La semana pasada, se apareció sin avisar en mi departamento, con maleta en mano, diciendo: «Me voy a mudar contigo. Así es más fácil». Le dije que no podía quedarse, y cuando intentó meterse a la fuerza, la detuve y le pedí que se fuera. Se puso a gritar: «¿Eso es lo que recibo por criarte? Debí haberte dejado en el hospital cuando naciste». Me dolió, pero no me eché para atrás. Le pedí un taxi y le dije que se regresara a su casa. Me insultó todo el camino hasta la banqueta. Cuando se fue, la bloqueé y hablé con mi casero para pedirle que no dejara entrar a nadie sin mi permiso. También llamé al centro comunitario de su colonia y les di sus datos para que la apoyaran con servicios para adultos mayores. Desde entonces no he sabido nada de ella, salvo un mensaje de mi hermano: «Gracias por encargarte de lo de mamá. Yo no pude». Ahí me cayó el 20. Todos daban por hecho que yo tenía que hacerme cargo solo por ser la hija. Ahora sí vivo tranquila. Disfruto cocinar en mi propia cocina sin que nadie me critique. Duermo sin miedo a que me toque la puerta y dedico mi tiempo a construir la vida que yo quiero. Mi mamá quería una cuidadora, pero lo que realmente necesitaba era que alguien por fin le pusiera un alto, y me alegra haber sido yo. Anoche, justo cuando estaba por dormirme, tocaron la puerta. Me quedé helada porque ya era pasada la medianoche. Miré por la mirilla y ahí estaba ella, parada en el pasillo, esta vez sin maleta, solo con una sonrisa extraña y satisfecha. «Encontré la manera de obligarte a dejarme entrar», dijo. Se me heló la sangre cuando sacó una carpeta y la agitó frente a la mirilla. Me alejé de la puerta y, temblando, tomé el teléfono. Los números se me borraban mientras intentaba marcar al 911. Ella seguía afuera hablando sobre una supuesta tutela de emergencia y que esos papeles significaban que yo tenía que cuidarla sí o sí. Cuando por fin me contestó la operadora, le susurré que mi mamá estaba en la puerta amenazándome. Me preguntó si había peligro inmediato y le dije que no. Así que me dijo que parecía cosa civil, pero que mandarían a alguien a ver si estaba bien. Desde afuera, mi mamá empezó a llorar a gritos para que todo el edificio la oyera, diciendo que su propia hija le estaba llamando a la policía, a una pobre mujer enferma, y que ahora todos los vecinos iban a saber lo que soy. Me senté a esperar en el sillón. 20 minutos después, llegaron 2 policías. Vi por la mirilla cómo la encontraron sentada en el suelo, con la carpeta y los papeles regados. Les enseñó los papeles, y empezó a decirles que yo estaba loca, que ella solo quería ayudarme. El oficial Martínez llegó a tocar mi puerta y me pidió que saliera a platicar con él, mientras su compañero se quedaba
estaba con Margaret. Salí al pasillo y le expliqué, tratando de no mostrar nervios, todos los años de abandono y el acoso constante de las últimas semanas. Él iba anotando todo en una libretita y revisaba los papeles que Margaret había llevado, comentando que le parecían sospechosos porque, según me dijo, en Colorado las tutelas legales requieren audiencias en la corte, no nada más trámites de papel. Luego, los oficiales volvieron con Margaret y le informaron que esos documentos no tenían validez legal, que no eran órdenes de un juez, así que tenía que irse del lugar en ese momento. Margaret se llevó la mano al pecho y empezó a jadear, diciendo que le dolía el corazón. Llamaron a los paramédicos y yo me quedé en la entrada, viendo su show. Los paramédicos le checaron la presión, el pulso y el oxígeno, pero no le encontraron nada raro. Ya que todos se fueron, entré de nuevo a mi departamento. Cerré con seguro y me quedé sentada en la oscuridad, saltando al menor ruido en el pasillo. Abrí la laptop y le mandé un correo al casero contándole toda la situación y preguntándole si podía poner una cámara de seguridad en la puerta. No pude dormir hasta que casi amanecía. Al día siguiente, mi celular vibró con un mensaje de Daniel preguntando qué había hecho, porque su mamá estaba en el hospital diciendo que yo le provoqué un infarto. No le respondí, solo tomé captura del mensaje. Tenía 17 llamadas perdidas de tías, tíos y primos. Ese día en la oficina me quedé viendo la pantalla, distraída, tratando de enfocarme en la presentación de marketing que tenía que entregar para el viernes. Jennifer, mi supervisora, pasó 2 veces por mi lugar hasta que se detuvo a preguntarme si todo estaba bien. Solo le contesté algo vago sobre problemas familiares y ella asintió, pero se le notaba la preocupación. En la tarde, llegando a casa, Marcus, el vecino del pasillo, me interceptó antes de que abriera la puerta. Me preguntó por el escándalo de la noche anterior y si de verdad esa señora era mi mamá. Se veía realmente preocupado, no como chismoso. Le dije que sí y sacó su celular para enseñarme que había grabado parte de lo que pasó. Por seguridad, pasaron 3 días y para entonces ya había puesto un timbre con cámara y cambié mis horarios para salir más temprano y regresar más tarde. Todo con tal de no toparme con Margaret. El estrés era agotador, pero al menos ya no había rastro de ella. Daniel volvió a escribir preguntando por qué no le contestaba a nadie, pero tampoco le respondí. Al día siguiente, cuando fui por el periódico, encontré un sobre manila grueso atascado debajo de la puerta. Adentro había montones de fotos mías, todas tomadas a escondidas durante la semana pasada. Yo yendo al coche en el estacionamiento, comprando café en la esquina, sentada en mi escritorio vista desde la ventana de la oficina. Me temblaban las manos mientras las revisaba una por una. Al fondo venía una nota con la letra de Margaret que decía: una madre siempre cuida a sus hijos. Agarré mis llaves y me fui directo a la estación de policía con todo el sobre. El detective Holloway revisó cada foto con atención y fue anotando las fechas y lugares que pude recordar. Abrió un expediente por acoso y me recomendó tramitar una orden de restricción cuanto antes. Al día siguiente fui al juzgado y llené los papeles para solicitar una orden de restricción temporal. En la ventanilla me dieron un montón de formularios y me pidieron que detallara fechas y cada incidente. Me explicaron que el proceso para fijar audiencia tomaría entre 2 y 3 semanas. Pasé horas escribiendo todo lo que me acordaba sobre el comportamiento de Margaret los últimos meses. No dejo de preguntarme qué traerá realmente en esa carpeta que tanto presume a medianoche. Algo me dice que no son tan legales como ella quiere aparentar, sobre todo por la hora y esa sonrisa rara con la que llega. Ese mismo día, Marcus tocó mi puerta y me llevó un recipiente de sopa. Me dijo que me había visto muy estresada y que la receta de su abuela siempre ayudaba. Platicamos un ratito y mencionó que había visto un sedán gris estacionado afuera por horas últimamente. Cuando se fue, decidí checar mi reporte de crédito en línea porque algo no me cuadraba. Resulta que habían abierto 3 tarjetas de crédito a mi nombre en el último mes y todas estaban hasta el tope. Mi puntaje de crédito se fue de excelente a pésimo en cuestión de semanas. Seguro Margaret se quedó con mi número de seguro social desde que era niña. Una semana después, estaba en el súper comprando leche cuando me la topé de frente. Margaret venía empujando su carrito y gritando para que todos escucharan que yo era la hija que la había abandonado. La gente se nos quedó viendo mientras ella seguía hablando pestes de mí. Dejé el carrito y salí lo más rápido que pude, sin correr. Al día siguiente, fui al banco y me pasé horas hablando por teléfono con las compañías de tarjetas. Cada una me pedía diferentes documentos y pruebas de que yo no había abierto esas cuentas. El gerente del banco me sugirió congelar mi historial crediticio para que ya no abrieran más tarjetas. Me dio varios formularios para reportar el fraude ante las agencias de crédito. Esa noche ni cené. Tenía el estómago hecho nudos y cualquier bocado sentía que lo iba a devolver. Bajé 8 kilos en 2 semanas sin querer. Mi amiga Carla me escribió para invitarme a tomar algo, pero no tenía ánimos de fingir que todo estaba bien. Al día siguiente, en la hora de la comida, Daniel fue a buscarme al trabajo y me encontró en la sala de descanso. Me dijo que Margaret se estaba quedando en su casa y que le había contado todo lo de las tarjetas de crédito. Según él, Margaret decía que yo la había forzado a hacerlo porque la dejé sin apoyo. Luego me advirtió que o arreglaba esto o él iba a presentar cargos por maltrato a adultos mayores. Apenas se fue, fui directo con seguridad del edificio para dejarles fotos de Daniel y Margaret. Mi supervisora Jennifer me escuchó hablando con el guardia y me llamó a su oficina. Esta vez, sí le conté todo lo que había pasado en las últimas semanas. De inmediato le habló a Recursos Humanos y les dijo que tenían que hacer un plan de seguridad para mí en el trabajo. Organizaron que alguien me acompañara al carro al salir y que los de seguridad hicieran rondines extra cerca de mi escritorio. Pasaron 2 semanas sin
incidentes graves, aunque seguía con esa sensación de que alguien me estaba vigilando. Jennifer me recomendó que hablara con alguien sobre todo lo que estaba pasando, así que saqué cita con la doctora Nina Patel, una terapeuta experta en temas de familias complicadas. Su consultorio estaba chiquito, pero súper acogedor, con plantas por todos lados. Me dejó contarle todo sin interrumpirme en ningún momento. Al final, se inclinó un poco hacia mí y me dijo que lo que estaba viviendo era una típica escalada de abuso narcisista, y que lo mejor que podía hacer era documentar absolutamente todo y evitar cualquier contacto directo con Margaret. Al día siguiente, mientras estaba en la oficina actualizando una presentación, sonó mi cel y vi que era mi tía Rosa. Apenas contesté, empezó a decir que Margaret estaba enferma, ahora sí de verdad, que le habían diagnosticado principios de demencia y que yo, por ser su hija, tenía que ayudarla. Le pedí que me mandara un comprobante médico para verificarlo. Rosa se quedó callada unos segundos y de repente me colgó sin decir nada más. 3 días después, me marcó Linda Morales de Servicios de Protección para Adultos, porque, según alguien, yo estaba maltratando a mi mamá. Linda sonaba muy formal, pero también noté que no era la primera vez que trataba con este tipo de situaciones. Me preguntó si podíamos vernos para platicar del tema. Quedamos de vernos ese mismo día en una cafetería cerca de mi depa. Linda resultó ser mucho más joven de lo que pensé, tal vez unos 30 y tantos. Tenía una mirada muy amable y traía su carpeta llena de papeles. Me explicó que la queja decía que yo le estaba negando atención a mi mamá y que hasta la había agredido físicamente. Le enseñé todo lo que tenía, fotos, grabaciones, documentación, lo que fuera. Linda revisó todo, asintiendo, y luego me dijo que ese patrón le era muy familiar y que en lugar de seguir investigando la queja en mi contra, tendría que hacer una visita a Margaret. Esa noche, como a las 3 de la mañana, mi cel empezó a vibrar con alertas del timbre con cámara. Lo agarré y vi a Margaret en la toma, intentando abrir mi puerta con diferentes llaves. Me temblaban las manos mientras veía cómo movía la perilla y probaba otra llave. Marqué al 911 sin quitarle la vista al teléfono. Todavía intentó con otras 3 llaves antes de voltear a ver si alguien la miraba y se fue rápido. La policía llegó como a los 15 minutos, pero obviamente ya se había ido. Les enseñé el video y levantaron el reporte. Al día siguiente, el detective Holloway me llamó con novedades. Habían encontrado el sedán gris que Marcus había visto cerca de mi edificio, y resultó que estaba rentado a nombre de Margaret. Cuando lo revisaron con una orden, encontraron un GPS en una caja en el asiento de atrás, idéntico a uno que habían encontrado oculto en mi coche durante la investigación. Eso ya era suficiente para cargos de acoso agravado. Un mes después de ese susto a media madrugada, por fin llegó el día de la audiencia para la orden de restricción. Fui al juzgado con todo mi material bien organizado en una carpeta. Margaret ya estaba ahí, acompañada de Daniel y de un abogado mayor, vestido de punta en blanco. Apenas empezó la audiencia, el abogado de Margaret salió a decir que yo estaba mentalmente inestable y que la que necesitaba protección era ella, no yo. Presentaron expedientes médicos donde, según Margaret, las lesiones que se veían en las fotos, moretones en los brazos y un corte en la frente, se las había hecho yo en alguna pelea. Yo tenía clarísimo que jamás la toqué. La jueza, una señora de unos 50 años con el cabello recogido y canoso, revisó a detalle todas las pruebas de ambos lados, mis grabaciones, fotos, los reportes de la policía. El detective Holloway testificó sobre el GPS y los cargos de acoso. El abogado de Margaret insistía en que yo estaba dejando en el abandono a una mujer enferma, pero entonces Linda Morales subió al estrado y contó los resultados de su investigación, dejando claro que Margaret estaba físicamente bien, económicamente estable y sin señales de demencia ni de abuso físico. La jueza le preguntó directamente a Margaret sobre el GPS y las visitas nocturnas. Margaret empezó a decir algo, pero mejor se quedó callada y solo me echó una mirada que mataba. Al final, la jueza revisó todo y me concedió la orden de restricción por 2 años. Margaret se paró de golpe y gritó que me iba a arrepentir y que iba a asegurarse de que todos supieran qué tipo de hija era yo. Daniel tuvo que agarrarla del brazo para que no se me acercara, y el alguacil se le puso enfrente, advirtiéndole que no siguiera con el show. Margaret no dejaba de gritar mientras Daniel la sacaba casi a rastras del juzgado. En el estacionamiento después de la audiencia, apenas llegué a mi coche, me cayó el 20 de todo lo que había pasado. Me senté y me solté a llorar. Era una mezcla de alivio, cansancio y tristeza tan grande, que ni siquiera sabía bien qué sentía. Mi cel vibró con un mensaje de Marcus preguntando cómo me había ido. Fue cuando me di cuenta de que, irónicamente, había recibido más apoyo de un vecino casi desconocido que de toda mi familia junta. 3 días después ya estaba de vuelta en la oficina, tratando de enfocarme en cosas normales. Jennifer, sin que yo le dijera nada, movió mi escritorio lejos de las ventanas y más cerca de la oficina de seguridad. No podía evitar revisar las cámaras de seguridad desde mi cel a cada rato. El corazón se me salía cada vez que veía un coche gris en el estacionamiento, y cualquier ruido en el pasillo me ponía súper nerviosa. Se supone que la orden de restricción debía darme tranquilidad, pero la verdad, solo sentía que estaba esperando a ver qué seguía. Todo empeoró cuando mi app de monitoreo de crédito me avisó en la mañana que alguien trató de abrir una cuenta bancaria con mi nombre. Lo bloquearon porque tengo todo congelado, pero lo que me dejó helada fue ver que la IP de donde lo intentaron era la misma que usó Daniel cuando vino a mi casa el año pasado en Acción de Gracias. Me quedé un buen rato viendo la pantalla sin saber qué hacer, hasta que intenté concentrarme en el desayuno. Justo cuando empezaba a tranquilizarme, tocaron fuerte a la puerta. Abrí, y un
un tipo con traje barato me dio unos papeles y me dijo que quedaba notificada. La demanda era un paquete gordo de papeles legales, pero básicamente Margaret me estaba demandando por daño emocional y manutención, exigiendo que le pagara $50,000 por haberme criado. Me temblaban las manos mientras leía hoja tras hoja los argumentos de su abogado, diciendo que ella tenía derecho a una compensación por 18 años de cuidados, y que yo la había dejado sola justo cuando más me necesitaba. Llamé a varios lugares hasta que di con un abogado llamado James Smith, especialista en temas familiares y abuso de adultos mayores. Cuando fui a su oficina diminuta en el centro y le enseñé la demanda, se rió y me dijo que Margaret no tenía caso, pero que sí podía hacerme la vida de cuadritos durante meses. Me recomendó que contrademandara por robo de identidad y por daños causados por acoso. Y mientras me sacaba los formularios y me explicaba cómo iba a estar el proceso, sus dedos volaban sobre el teclado redactando nuestra respuesta. Esa misma semana, en mi sesión con Nina, me ayudó a digerir todo lo que estaba pasando, explicándome que Margaret estaba buscando recuperar el control usando el sistema legal, mientras practicábamos ejercicios de respiración para calmar la ansiedad que sentía en el pecho. También me hizo ensayar cómo poner límites con los familiares que seguían buscándome de parte de Margaret, actuando diferentes escenarios hasta que me sentí más confiada diciendo que no. Fueron 2 semanas eternas llenas de papeles y llamadas, hasta que Linda me avisó con una actualización que solo empeoró las cosas. Margaret había ido a poner quejas en mi trabajo, con mi casero y hasta en mi gimnasio, diciendo que yo era peligrosa. Cada queja era su propio show de trámites y pruebas para desmentirla. Así que mi vida se volvió una batalla constante de formularios y defensas ante acusaciones cada vez más retorcidas. Pasaba horas juntando pruebas y redactando declaraciones, y mi comedor parecía oficina, lleno de papeles y carpetas acomodadas por fecha y tipo de queja. Marcus llegaba con sopa y, como si nada, me decía que andaba rondando un sedán sospechoso por la calle. Máxima actitud de buen vecino. Aquí tienes sopita para el alma y, por cierto, igual te están espiando. Que descanses. Seguro notó lo mal que andaba porque me invitó a tomar un té a su departamento. La primera vez en semanas que convivía con alguien. Su depa estaba impecable y se sentía súper tranquilo. Nada que ver con el caos de mi vida. Y me contó que su papá fue muy parecido. Controlador y rencoroso hasta el día que se fue. Me aseguró que todo mejoraría después de lo que él llama la explosión de extinción, como esos últimos intentos desesperados por recuperar el control antes de rendirse. 3 días después de esa plática, Recursos Humanos de mi trabajo me mandó un correo que me puso la piel de gallina. Alguien había llamado haciéndose pasar por detective, diciendo que yo estaba siendo investigada por maltrato a personas mayores. Estuve a punto de ser suspendida, pero Jennifer salió a defenderme y exigió que se confirmara la información. Y ahí fue cuando se supo que en realidad era Margaret haciéndose pasar por oficial. El detective que llevaba mi caso le sumó otro delito a Margaret, ahora por hacerse pasar por agente de la ley, cuando le llevé el correo y los registros de llamadas. Me advirtió que seguramente la fiscalía iba a querer negociar, porque los jurados suelen ponerse del lado de las mamás mayores aunque no tengan razón, lo que me daba ganas de gritar de la impotencia. Ese mismo día, Daniel me mandó capturas de pantalla del Facebook de Margaret, donde armó un grupo que se llamaba Padres Abandonados por Hijos Malagradecidos, usando mi foto como ejemplo principal. Ya tenía 40 miembros diciendo cosas horribles de mí, y hasta amenazas de que me iban a dar una lección si me topaban. Bloqueé el grupo, pero guardé todas las capturas como evidencia, sumándolas a mi archivo gigante de todo lo que estaba haciendo para hostigarme. Todo ese estrés me pasó factura en el súper. Vi de espaldas a una señora que se parecía a Margaret, y de repente, se me fue el aire. Sentí el pecho apretado y la visión borrosa. Tuve que dejar la canasta tirada en el pasillo de los cereales, mientras la gente me veía raro. Un empleado muy buena onda me ayudó a sentarme en un cuartito atrás, y me trajo agua mientras yo temblaba e intentaba recordar los ejercicios de respiración de Nina. Desde ese día, decidí que ya no podía ir a hacer el súper a horas normales, porque el miedo de toparme con ella o con alguien de su grupito era demasiado. Así que durante 2 meses solo compraba a horas rarísimas, como a las 2 de la mañana, o pedía todo por internet para solo recogerlo rápido. Por fin mi abogada juntó todos los papeles y presentó la contrademanda contra Margaret por robo de identidad, acoso y difamación. Me dijo que le iban a notificar esa misma semana y que casi siempre ese tipo de demandas hace que la otra persona se calme. Empecé a ir a un grupo de apoyo para personas con papás narcisistas que se juntaba los jueves en el centro comunitario. La primera vez casi me regreso, pero una señora llamada Patricia me sonrió y me hizo señas para que me sentara junto a ella. Le contó al grupo que su mamá le hizo lo mismo durante años hasta que logró una orden de restricción permanente. Me alivió muchísimo saber que no era la única viviendo esto. 3 días después de esa reunión llegué a mi casa y vi algo oscuro embarrado en la perilla de la puerta. Me temblaban las manos cuando me acerqué y vi que era sangre, con una nota pegada arriba que decía: "Vas a pagar por hacerme sangrar". Marqué al 911 en cuanto pude y no toqué nada. Cuando llegaron los policías y revisaron las cámaras de seguridad, ahí estaba Margaret a las 4 de la mañana, cortándose la mano con un cuchillo y embarrando la sangre en mi puerta. La arrestaron ese mismo día por violar la orden de restricción. Pasó una noche en la cárcel hasta que Daniel pagó la fianza, lo cual me enojó tanto que aventé mi cel al otro lado del cuarto. Más tarde el detective me explicó que en realidad esto nos ayudaba, porque a los jueces les molesta muchísimo que alguien ignore sus órdenes. Fue entonces que Daniel me llamó llorando tan fuerte que apenas podía entenderle. No paraba de decir que Margaret estaba destruyendo su matrimonio y que su esposa ya no la aguantaba, pero cada vez que intentaban sacarla, ella amenazaba con hacerse daño. Me pidió disculpas 1000 veces por no haberme creído antes. Le dije que después de todo lo que pasó, aún no podía confiar en él, y colgué. Una semana después,
Linda de APS me dijo que Margaret les llamaba todos los días para inventar nuevas quejas sobre mí. De hecho, ya estaban pensando en acusarla por presentar denuncias falsas y desperdiciar recursos públicos. Básicamente, se estaba hundiendo sola sin darse cuenta. Empecé a trabajar desde casa la mayoría del tiempo después de que mi jefe me dijo que entendía por lo que estaba pasando. La hipervigilancia me estaba matando poco a poco. Revisaba todas las cerraduras 3 veces antes de dormir y les tomaba fotos para estar segura. Escaneaba todos los estacionamientos antes de bajarme del coche y guardaba capturas de cada mensaje, correo y buzón de voz. Eso ya no era vida, solo era sobrevivir día tras día. Una mañana, Marcus me mandó un video de su cámara Ring y sentí que el alma se me caía al piso. Ahí estaba Margaret, intentando entrar a su departamento a las 6 de la mañana y diciendo que tenía que ver a su hija enferma. Cuando él no le abrió, empezó a gritar que me tenía secuestrada. Ya había llamado a la policía y presentado su propia denuncia, lo cual significaba más pruebas para nuestro caso. El fiscal me avisó que el juicio penal quedaba programado para dentro de 6 meses, que según él era rápido para cómo se mueven las cosas en tribunales. El abogado de Margaret luego pidió que la evaluaran para ver si era competente, argumentando que tenía demencia. El juez ordenó una valoración psiquiátrica completa, lo que iba a tardar otro mes. Después recibí una llamada de mi universidad que me dejó helada. Alguien, haciéndose pasar por mí, había solicitado que mandaran mis certificados a 12 empresas diferentes, con una carta diciendo que mi título era falso. La estafa se cayó porque la firma no coincidía con la que tenían en sus archivos. Ahora Margaret quería acabarme profesionalmente. Tras eso, Nina empezó a verme 2 veces por semana para ayudarme a reconstruir mi vida. Lo primero fue lo más básico, volver a comer en horarios normales, porque llevaba semanas sobreviviendo solo a café y galletas. Al principio me puso tareas sencillas, como dar una vuelta al edificio, porque me daba pánico salir cuando había gente. Un par de semanas después, encontré un gimnasio que abría las 24 horas, y casi siempre estaba vacío a las 3 de la mañana, así que empecé a usar la caminadora cuando no había nadie. Se sentía extraño festejar logros tan pequeños, pero Nina siempre me recordaba que sanar no es un proceso lineal. 3 meses después de aquella visita nocturna de Margaret, finalmente el tribunal recibió los resultados de la evaluación psiquiátrica. El doctor determinó que ella estaba perfectamente apta para enfrentar el juicio, y que no tenía ni rastro de demencia, ni de ningún trastorno mental que explicara su conducta. Su abogada cambió de estrategia al instante, y empezó a decir que Margaret solo estaba emocionalmente afectada, porque su hija desagradecida la había abandonado. Conocí a Jennifer para tomar café una tarde en un lugarcito cerca del juzgado, y se volvió una verdadera amiga en medio de todo este relajo. Me contó de su ex esposo, que la estuvo acosando 5 años después del divorcio, y cómo la policía no le hizo caso hasta que él se metió a su casa. El sistema es lento, me dijo, pero sí funciona, y tú estás haciendo todo bien. A la mañana siguiente, fui al estacionamiento, y mi coche ni siquiera quiso prender. Llamé a mi mecánico, llegó con la grúa, y se dio cuenta de que le habían echado azúcar al tanque de gasolina, y para acabarla, las líneas del freno estaban cortadas. Las cámaras de seguridad de esa parte del estacionamiento estaban misteriosamente dañadas, pero la hora coincidía justo con el momento en que Daniel había ido al edificio a pedirme disculpas la semana pasada. En ese instante entendí que él seguía completamente manipulado por Margaret, y que haría lo que fuera que ella le pidiera. El detective añadió intento de sabotaje vehicular a la lista cada vez más larga de cargos en contra de Margaret. El fiscal me llamó personalmente para decirme que ahora sí iban en serio porque ya era claro que mi vida estaba en riesgo. Le ofrecieron a Margaret un trato, 2 años de libertad condicional y tratamiento psiquiátrico obligatorio si me dejaba en paz. Margaret lo rechazó sin pensarlo, y le dijo al juez que estaba segurísima de que iba a ganar el juicio. Su abogado me dio papeles para retirarse del caso por diferencias irreconciliables, que básicamente significa que ni él la aguantaba ya. Ella decidió defenderse sola, y mi abogada dijo que era lo mejor que nos podía pasar, porque seguro se iba a meter el pie solita. Para ese punto, yo no había pegado el ojo una noche entera en 3 meses, y el estrés me estaba destrozando la salud. Tenía dolor constante de estómago y no retenía la comida, así que el doctor me mandó a hacer estudios y resultó que tenía gastritis por estrés. Me dio medicina y me insistió mucho en que siguiera yendo a terapia con Nina para poder manejar la ansiedad. Linda me llamó con una noticia que le dio un giro total al caso. Habían encontrado en Arizona registros de que Margaret había hecho exactamente lo mismo hace 20 años con una ex amiga que no quiso prestarle dinero. El patrón de acoso era igualito, hasta con cartas falsas a empleadores y presentándose sin avisar en la casa de la otra persona. 2 semanas después recibí una llamada de alguien de quien jamás pensé que volvería a saber. La esposa de Daniel, Sofía, quería hablar conmigo porque estaba pidiendo el divorcio y tenía pruebas sobre el comportamiento de Margaret. Me llevó grabaciones donde Margaret la amenazaba con destruir su matrimonio si Daniel no la ayudaba a volver a controlarme. El grupo de apoyo se había vuelto mi salvavidas en medio de todo este caos, y entre todos celebrábamos cada avance, por pequeño que fuera. Una compañera al fin consiguió la orden de restricción permanente. Otra logró que arrestaran a su papá por violar la orden de protección. Patricia llevó galletas en forma de esposas, como broma de humor negro por todo lo que hemos pasado con el sistema legal. Esa noche, después de la reunión, me sentí extrañamente optimista y hasta logré dormir sin revisar 3 veces las cerraduras como siempre. Que Patricia haya llevado galletas en forma de esposas a la reunión del grupo de apoyo me parece una decisión rarísima, considerando que se supone que es algo reconfortante. Y ese detalle me hace preguntarme qué ambiente están creando realmente en esas reuniones.
¿Será humor negro para sobrellevar la situación o habrá algo más detrás? Algo me despertó de golpe a las 4 de la mañana y me quedé ahí, sintiendo que algo andaba mal. La puerta de mi departamento estaba abierta como unos 15 centímetros y se colaba el aire frío del pasillo. Agarré mi celular y llamé al 911 mientras me encerraba con seguro en mi cuarto. Los policías no encontraron a nadie, pero todo estaba un poco fuera de lugar. La mesa de centro estaba girada, las sillas de la cocina apuntaban para el lado contrario. Sobre mi almohada, donde yo había estado dormida, había una foto mía tomada desde la ventana de mi recámara, y en la parte de atrás, con la letra de Margaret, decía: siempre puedo llegar a ti. La cerradura había sido abierta por alguien que sabía lo que hacía, sin dañar nada de la puerta ni del marco. Ahora sí la policía se lo tomó en serio, y arrestaron a Margaret esa misma tarde en su departamento. El juez le negó la fianza por completo, porque violó la orden de restricción y se metió a mi casa. Daniel se presentó en la audiencia e intentó defenderla para que la dejaran salir, pero ni él pudo contradecir las pruebas. Marcus me ofreció quedarme en su casa mientras mi depa estaba asegurado como escena del crimen. Esa primera noche me preparó pasta y no me cuestionó nada cuando no fui capaz de comer. Su sillón resultó mucho más cómodo de lo que pensé, y saber que él estaba en el cuarto de al lado me ayudó a dormir. Los peritos hallaron las huellas de Margaret tanto en la perilla de mi puerta como en la foto, y eso terminó por hundirla. Pasaron 4 meses con Margaret en prisión esperando el juicio, y poco a poco yo empecé a respirar con menos peso encima. Pero luego mi abogada me llamó para avisarme de la declaración de Daniel, y todo volvió a desmoronarse. Daniel se derrumbó por completo cuando le preguntaron cómo le había ayudado a Margaret a entrar en mi edificio. Sacó su celular y mostró mensaje tras mensaje, donde ella lo amenazaba con arruinarle el matrimonio. Le decía que si no la ayudaba, le contaría a su esposa de una infidelidad de años atrás. También lo chantajeó con ir a la escuela de su hijo y hacer un escándalo si no la dejaban ver a sus nietos. Daniel lloraba tanto que apenas podía articular palabra, reconociendo que él también le tenía miedo. El fiscal sumó cargos de manipulación de testigos y extorsión al caso de Margaret. Cuando por fin pude regresar a mi depa, le puse nuevos cerrojos, rejas en todas las ventanas, sensores de movimiento y cámaras por todos lados, adentro y afuera. Ya no sentía que vivía en un hogar, más bien parecía un búnker donde me escondía. Pensé en cambiarme de lugar, pero me negué a dejar que ella me arrebatara lo que con tanto esfuerzo construí. Un día mi abogada me llamó con una noticia que me dejó peor. El contador forense que contrataron descubrió que Margaret había abierto 7 tarjetas de crédito con mis datos. También sacó 2 préstamos personales a mi nombre, y la deuda total llegaba a $73,000. Los registros bancarios mostraban que usó el dinero en bolsas de diseñador y fines de semana en casinos. Esto llevó el caso al ámbito federal porque el fraude cruzó fronteras de varios estados. Desde la cárcel, Margaret empezó a escribirles cartas a todos los familiares que se le ocurrieron. Les decía que yo la había maltratado, que le robé y que la abandoné cuando más me necesitaba. La mayoría de mi familia sabía la verdad, pero de pronto primos con los que ni hablaba empezaron a escribirme mensajes. Me decían insensible y que era una vergüenza que tratara así a mi mamá. Tuve que poner todas mis redes sociales en privado y bloquear a decenas de personas. El fiscal federal tomó el caso y me explicó que Margaret podía recibir hasta 15 años si la declaraban culpable. Su abogada de oficio intentó negociar, pero ella no quiso nada. Insistía en ir a juicio porque seguía convencida de que ella era la víctima. Nina me ayudó a escribir mi declaración de impacto a la víctima durante varias sesiones llenas de dolor. Cada palabra era como sacarme vidrios de la piel, tratando de resumir décadas de abuso en apenas unas páginas. Nina no dejaba de repetirme que contar mi verdad le iba a quitar a Margaret el poder que tenía sobre mí. 3 semanas antes del juicio, alguien tocó mi puerta usando el mismo patrón que Margaret. Sentí que se me paralizaba el cuerpo cuando revisé la cámara y vi a Daniel parado afuera, llorando. Contra todo mi instinto, le hablé por la puerta sin abrirle. Su voz se quebraba mientras empezaba a contarme sobre unas fotos que Margaret tenía de él, de cuando tenía 19 años, y vendió marihuana unos meses después de salirse de la universidad. Ella guardó esas fotos todos estos años y empezó a usarlas en su contra hace 6 meses, justo cuando necesitaba a alguien que la ayudara a llegar a mí. Lo amenazó con mandárselas a su jefe del banco donde trabajaba como ejecutivo de créditos. A través de la puerta lo escuchaba sollozar, confesando que le ayudó a encontrar mi dirección, que vigiló mi depa para ella y que se odiaba todos los días por eso. Me dijo que no podía perder su trabajo porque su esposa estaba embarazada de su segundo hijo y acababan de comprar casa. Le dije que fuera a la policía y contara todo, y él respondió que lo haría al día siguiente. Lo vi irse por la mirilla, con los hombros temblando. Pasaron 5 meses antes de que empezara por fin el juicio penal. Durante ese tiempo estuve en terapia 2 veces por semana y me cambié a un nuevo depa, con más seguridad y sin acceso al balcón. El primer día del juicio, Margaret entró al tribunal en silla de ruedas, aunque los videos de las tiendas mostraban que caminaba perfectamente días antes. Llevaba un suéter gris y el pelo en un chongo, como si fuera una abuelita tierna y no la mujer que casi arruina mi vida. El fiscal fue presentando todo poco a poco, empezando por las grabaciones de la cámara de mi puerta y los audios que había hecho Marcus. Sacaron documento tras documento del acoso y las amenazas. El juez tuvo que llamarle la atención a Margaret 3 veces para que dejara de hacerme caras y gestos desde la mesa de la defensa. Al segundo día, su abogado intentó detenerla, pero ella insistió en testificar. Empezó a llorar y decía que siempre le tuve celos a Daniel y que le robé dinero de adolescente, lo cual era mentira. Afirmó que desde la infancia yo había planeado todo en su
su contra y que todo era culpa mía. El fiscal mostró los estados de cuenta, donde se veía que nunca reportó ningún robo, y de hecho, era ella la que había sacado dinero de mi fondo universitario. Mostró recibos de artículos de lujo comprados por ella, mientras decía estar en bancarrota y pedía mi ayuda. Su historia cambiaba cada vez que le preguntaban algo, y hasta su propio abogado se veía ya exhausto. Cuando fue mi turno de testificar, me senté en esa silla durante casi 3 horas. Margaret no me quitó la mirada de encima, intentando intimidarme con sus ojos y pequeños gestos de mano que su abogado fingía no ver. Conté cómo crecí con sus críticas y su abandono, cómo la encontré en mi depa y los meses de acoso que siguieron. Expliqué el miedo que sentía cada vez que tocaban mi puerta o veía un número desconocido en el teléfono. Varios del jurado se veían conmovidos, sobre todo cuando conté que tuve que dejar mi trabajo porque la ansiedad no me dejaba ni concentrarme. El fiscal luego sacó algo que ni yo sabía, que Margaret ya había hecho esto en Arizona hace 20 años. Una mujer apareció en la pantalla y relató cómo Margaret la acosó durante meses después de una pelea por una renta. El patrón era igualito, con enfermedades falsas y presentándose en su casa sin invitación. Margaret se puso roja y le empezó a susurrar furiosa a su abogada. En uno de los recesos, me senté en la cafetería del juzgado con las manos tan temblorosas que ni siquiera podía sostener la taza de café. De repente, una señora mayor que estaba en la mesa de al lado se acercó y, en voz bajita, me contó que ella también había sido jurado en un caso parecido, que aguantara, porque tarde o temprano, la verdad siempre termina saliendo a la luz. Esos pequeños gestos de bondad de gente que ni conocía eran lo único que me mantenía en pie. Cuando volvimos a la sala, pusieron unas grabaciones de una persona que al principio no reconocí, hasta que el fiscal aclaró que era una compañera del trabajo a la que Margaret intentó reclutar. Resulta que esta mujer había grabado a Margaret diciendo que me iba a destruir completamente y que haría que me arrepintiera de haber nacido. Daniel, que estaba en la audiencia, se cubría la cara con las manos mientras escuchaba eso. Luego fue el turno de Marcus, quien testificó sobre lo que vio y grabó. Él se mantuvo súper tranquilo, incluso cuando el abogado de Margaret trató de hacerlo pasar por el vecino metiche obsesionado conmigo. Marcus solo se dedicó a relatar los hechos, cómo Margaret intentó meterse a su departamento creyendo que yo estaba escondida ahí, y las amenazas que nos hizo a los dos. Por su parte, la defensa intentó convencer al jurado de que Margaret era una mamá desesperada, llevada al límite por mi supuesto abandono cruel, pintándola como una madre amorosa, que solo quería estar cerca de su hija. El fiscal, sin pensarlo 2 veces, les mostró los estados de cuenta de sus tarjetas de crédito, donde se veía cómo gastó miles de pesos en compras de lujo, justo en el tiempo en que decía estar en bancarrota y muy enferma. Esa tarde, al terminar la audiencia, Daniel se acercó a mí afuera, en las escaleras del juzgado. Me dijo que al día siguiente iba a declarar para la fiscalía, que ya era hora de enfrentarla, aunque le diera miedo perder su trabajo. Me pidió perdón por tardarse tanto en hacer lo correcto. Yo solo asentí y seguí mi camino, porque, después de todo, aún no podía confiar del todo en él. Al día siguiente, me senté en la sala viendo cómo Daniel subía al estrado. Le temblaban las manos cuando las puso sobre la Biblia y juró decir la verdad. El fiscal empezó con preguntas sencillas sobre nuestra familia, pero poco a poco fue subiendo el tono. Daniel contó al tribunal cómo Margaret llevaba años mintiendo sobre su salud, usando reportes médicos falsos que encontraba en internet para manipularnos tanto a él como a mí. Sacó su celular y mostró mensajes donde ella le indicaba exactamente qué decirme, cómo hacerme sentir culpable y cómo presionarme para que la dejara entrar a mi casa. El fiscal le preguntó sobre la noche en que Margaret apareció en mi puerta con la policía. Daniel confesó que primero ella le llamó presumiendo su plan para meterse a mi departamento usando una revisión falsa de bienestar. Dijo que hasta se rió al respecto. Me llamó débil y aseguró que iba a ceder como siempre. Ver a Daniel soltar toda la sopa enfrente de todos era como estar en la peor reunión familiar del mundo. Resultó que Margaret había sido una maestra en el arte de manipular, y él, su mejor alumno, pero al final se le volteó el asunto. Margaret se paró de su asiento y comenzó a gritar que él era un mentiroso y un traidor, que después de todo lo que le había dado, así le pagaba. El juez tocó la mesa con su mazo y ordenó a los alguaciles que la sacaran de la sala. Ella no dejaba de gritar mientras la sacaban a la fuerza, asegurando que los dos íbamos a arder en el infierno por haberla abandonado. Ya que se la llevaron, Daniel continuó testificando, ahora con la voz mucho más firme. Explicó cómo Margaret abrió una tarjeta de crédito a mi nombre, usó su computadora para hacerlo y le hizo prometer que no le diría a nadie. Mostró estados de cuenta que probaban que ella recibía pagos por incapacidad, supuestamente porque estaba demasiado enferma para trabajar, pero eso no le impedía acosarme por toda la ciudad. El abogado defensor intentó poner en duda a Daniel, hablando de su trabajo en el banco y sugiriendo que Margaret le había ayudado a conseguirlo, pero Daniel se mantuvo sereno y explicó que obtuvo el puesto por mérito propio, aunque Margaret lo amenazó con arruinarle la carrera si no la ayudaba a hostigarme. 2 días después, llegaron los alegatos finales. El fiscal detalló todo paso a paso, mostrándole al jurado cómo el comportamiento de Margaret se fue saliendo de control, desde la primera llamada hasta la noche en que se metió a mi departamento. La describió como una depredadora calculadora que aterrorizó a su propia hija durante meses. El abogado defensor trató de darle la vuelta, retratando a Margaret como una mujer mayor, perdida y abandonada por su familia, sugiriendo que tal vez ella sí creía que estaba enferma y solo buscaba el cariño de su hija. El jurado salió a deliberar a las 3 de la tarde y, para las 7, ya estaban de regreso. Cuando el juez le pidió al portavoz que leyera el veredicto, sentí las manos completamente dormidas. Culpable de todos los cargos: acoso, hostigamiento, robo de identidad, allanamiento, violación de la orden de restricción y hacerse pasar por agente federal. Margaret empezó a gritar que el jurado estaba comprado, que yo había envenenado a todos en su contra, que la verdadera víctima era ella.
El juez mandó sacarla de nuevo y fijó la sentencia para dentro de 2 semanas. La vi mientras se la llevaban esposada y, sinceramente, no sentí nada, ni alivio, ni victoria, solo un vacío enorme y un cansancio brutal, como si me hubieran exprimido hasta la última emoción. Nina me lo había advertido cuando hablamos la semana pasada. Ella me dijo que la justicia no iba a borrar el trauma, que el verdadero trabajo apenas empezaría después del juicio. 2 semanas más tarde, estaba sentada en la misma sala esperando la sentencia. El juez habló como 20 minutos sobre lo grave de los delitos de Margaret, lo calculado de sus acciones y la falta total de remordimiento que mostró. La condenó a 8 años en prisión federal con tratamiento psiquiátrico obligatorio, aunque, si tenía buena conducta, podría salir en 5. Margaret se negó a mirarme mientras leían la sentencia. Su abogada le recomendó no decir nada, pero se notaba cómo apretaba la mandíbula y los puños. Se la llevaron y ahí acabó todo. 8 años sabiendo que no podría aparecerse en mi puerta. La demanda civil se resolvió rápido después de su condena. El seguro de Margaret cubrió parte de los daños por el robo de identidad, y el juez ordenó vender todas sus cosas para cubrir el resto. Casa, coche, ahorros, todo se fue. Recuperaría como el 60% de lo que perdí. No era perfecto, pero al menos era algo. El abogado me dijo que tuve suerte de recuperar tanto. Esa primera noche después de la sentencia, ni siquiera pude relajarme en mi propio departamento. Cualquier ruidito me ponía en alerta. El portazo de un vecino me hizo saltar el corazón, y hasta el sonido del hielo en el refri me asustó tanto que casi marco al 911. Mi cuerpo simplemente no sabía cómo vivir sin estar en modo alerta todo el tiempo. Nina ya me había advertido que esto iba a pasar, que mi sistema nervioso iba a tardar en asimilar que el peligro ya se había ido. Me recetó algo suave para dormir y me pidió que tuviera paciencia conmigo misma. 3 semanas después de la sentencia, llegó un sobre gordo de Daniel. Adentro venía una carta de 4 páginas, escrita en su típica letra toda chueca. Se disculpaba por todo, por no haberse enfrentado a Margaret antes, por haberle seguido el juego para hostigarme, por poner el trabajo por encima de lo correcto. Me contaba que ahora estaba yendo a terapia y trabajando sus propios rollos con la manipulación y el control de Margaret. Decía que nuestra mamá siempre nos puso a competir desde niños, como si tuviéramos que pelear por migajas de su aprobación. No pedía perdón y me decía que entendía si yo ya no quería volver a hablarle. Solo quería que supiera que por fin entendía por qué tuve que protegerme y que estaba orgulloso de que yo hubiera tenido el valor de hacerlo. Empecé el largo camino de desbloquear mi crédito y reconstruir mi vida financiera. Cada llamada a la agencia de crédito era como recuperar una parte de mí que Margaret casi me quita. La empresa de reparación de crédito dijo que mi puntaje tardaría años en recuperarse por completo, pero cada avance, por mínimo que fuera, contaba. Abrí nuevas cuentas de banco, saqué tarjetas de crédito con límites bajitos y empecé desde cero. Un mes después de la sentencia, llegué a la reunión de mi grupo de apoyo y les conté que Margaret estaba en la cárcel. Todos aplaudieron y Patricia corrió a darme un abrazo tan fuerte que hasta lloró. No dejaba de decirme que lo logré, que sobreviví y que conseguí justicia. Y por primera vez desde que empezó toda esta pesadilla, le creí de verdad. Esa noche, Marcus llegó a mi puerta con comida tailandesa de la esquina y nos sentamos en el sillón a comer pad thai mientras platicábamos de cosas normales. Por primera vez en 7 meses. Me contó de un logo que estaba diseñando para una cafetería y yo le platiqué de una campaña de marketing en la que andaba. Y se sentía rarísimo poder tener una conversación de lo más común, sin hablar de policías, abogados o problemas. 2 semanas después, me di cuenta de que ya no podía seguir viviendo en mi departamento. No era por miedo, sino porque cada rincón tenía recuerdos feos de Margaret tratando de meterse o parada en mi pasillo. Marcus me ayudó a empacar y, mientras cerraba las cajas con cinta, sentía cómo me quitaba un peso enorme de encima, como si estuviera guardando todo lo malo que pasó ahí. Mi nuevo depa quedaba al otro lado de la ciudad, en una colonia mucho mejor, con portero, cámaras y lo mejor de todo, sin ningún recuerdo de Margaret. Mientras desempacaba, encontré una caja de zapatos llena de fotos viejas de cuando era niña, y por primera vez, pude ver lo chiquita y asustada que me veía en todas. Esa niña que intentaba tan fuerte ser suficiente para una mamá, que nunca la iba a querer. Me senté en el piso del cuarto nuevo y le dije a la niña de las fotos que no era su culpa, que hizo lo mejor que pudo y que la perdonaba por no poder protegerse de Margaret. La semana siguiente tuve mi última sesión regular de terapia con la doctora Patel, que me dijo que ahora solo nos veríamos una vez al mes porque ya estaba mucho mejor. Me miró y me dijo que ya había hecho lo más difícil, romper el ciclo, y que el hecho de que Margaret ya no pudiera controlarme era su fracaso, no el mío. 3 meses después de la sentencia, Jennifer me llamó a su oficina y me contó que me recomendó para un puesto senior en marketing, con un aumento y más responsabilidades. Acepté sin pensarlo y, por primera vez desde que empezó todo este asunto, sentí una emoción genuina por mi futuro. Una semana después, Daniel me escribió para ver si nos veíamos a tomar un café, así que nos encontramos en un Starbucks del centro, donde me enseñó en su celular las fotos de los papeles de divorcio ya firmados. Me dijo que la terapia le estaba ayudando a ver lo mal que estuvo todo con Margaret y que, aunque quizá nunca seríamos cercanos, los dos estábamos trabajando en sanar. Un mes después, llegó una carta a mi departamento con la dirección de la cárcel y supe que era de Margaret, pero no la abrí. Mejor la llevé al grupo de apoyo, donde Patricia me contó de un ritual que tienen llamado Fuego de Libertad, donde queman sin abrir las cartas de las personas que nos lastimaron, en un bote de basura de metal afuera. Vi cómo el sobre se hacía rollito y se ponía negro, y sentí como si estuviera cerrando ese capítulo para siempre. Algunas noches todavía me despertaba empapada en sudor, soñando que Margaret volvía a mi puerta, pero cada vez me recordaba que ella ya estaba encerrada y yo estaba a salvo, y poco a poco, los sueños se volvieron menos frecuentes. Marcus y yo empezamos a
andar oficialmente después de varios meses de irnos con calma, y él siempre entendía cuando yo tenía un mal día o algo me detonaba. Jamás me presionaba y celebraba conmigo cada logro, como cuando podía contestar una llamada de un número desconocido, sin entrar en pánico, o cuando pasaba una semana sin revisar las cerraduras 3 veces antes de dormir. 6 meses después de la sentencia, estaba en mi cocina nueva picando verduras para la cena, escuchando mi podcast favorito de crímenes reales, cuando sonó mi celular con un mensaje de un número desconocido. Me dio un brinco el corazón, pero al leerlo vi que era Patricia del grupo, preguntando cómo estaba. Sonreí y le dije que bien y que cómo estaba ella, y luego seguí cocinando mi salteado mientras el ajo chisporroteaba en el sartén. Y por primera vez en toda mi vida, me sentí completamente libre. Gracias por llegar hasta aquí conmigo. De verdad ha sido toda una experiencia compartir esto contigo. Nos vemos en la próxima. Dale like al video, que de verdad ayuda más de lo que crees.